ОЛОНХО ЭМИС НЭՀИЛИЭГИН Екатерина Захарова-Амма Күөрэгэйэ аатынан «КУЛТУУРА КИИНЭ» 2-хүлбекке сыллаахтан ОЛОНХО ДЖИЭЛЭРИН СИТИМИГЭР киирэн араас хабааннаах улэни ыытар. Мелиэтен эттекка ЭМИС НЭХИЛИЭГИ сетте ОЛОНХО төрөн үескән аспыт сире болар. Ону теңе эмистен биллер эдер ОЛОНХО Юрий Борисов төрүттәк. Онан бу НЭХИЛИЭГ түң былыргаттан ОЛОНХОны кытта ыкса ситимнәх маныха 2-хүлбекке сыллаакка Илдархан жаһалынан Екатерина Захарова-Амма Күөрэгэйэ аатынан эмистәге «КУЛТУУРА КИИНЭ» ОЛОНХО ДЖИЭЛЭРИН СИТИМИГЭР КИИРБИТЭ. Манна урукку кемге төрөн аспыт ОЛОНХОттары үйетитер, кинилер ОЛОНХОлорун чинчиер, тыргатыр жоңга ахтырыр, ону теңе төрүт культураны НЭХИЛИЭГке сайыннарар сыллаах, үгүс үлэни ыыталлар. Onun bu bir Олоңхо ситимигэр киирэр боламыт, Олоңхонун гытта ыкса жуа сүлдибит. Ол көрдүк бу ухуян болуун, оскола болуун, бартыгар мына Олоңхо тыгына бар. Onu tağının beyabitemi kasta spektakl oğurun kördürdübüt. Ol bu yıl turbut Олоңхо teatrın gıtta birge üllenmit. Timofey Vasilyevich Zakharov çabiş Олоңхотун alabulkun ikkis çağın turur bubbut. Onu olan sitihilaktik bastamınna ЭМИС NЭХИЛИЭГИ kördürübüt. Ondan ulus kinigar ammaga kiren kördürübüt.